hutan yang cerah dengan burung berkicau. Di hutan yang lebat, hiduplah kancil kecil yang cerdik dan baik hati. Raja hutan, singa, muncul dengan sikap sombong. Namun, ketentraman hutan terganggu oleh raja hutan, singa, yang mengancam hewan-hewan. Kancil berkumpul dengan hewan-hewan lain, terlihat bersemangat. Kancil yang berani merencanakan cara untuk mengubah hati raja hutan dengan menunjukkan pentingnya persahabatan. Kancil berbicara dengan raja hutan, semua hewan menonton dengan cemas. Kancil berkata, "Singa, kita kuat jika bersatu." Raja hutan merenung dan setuju. Semua hewan bermain bersama dengan gembira. Sejak itu, hutan menjadi damai. Kancil dan raja hutan menjadi teman baik. Persahabatan adalah kekuatan.